Að óbreyttu hefjast á miðnætti verkföll rúmlega 2000 félagsmanna í VR og Eflingu sem starfa í ferðaþjónustu. Framkvæmdastjórar ferðaþjónustufyrirtækja segja þetta grafalvarlegt. Komi til verkfall á Keflavíkurflugvelli þarf að fella niður flug, segir forstjóri Isavia. Verði WOW gjaldþrota, hækki kostnaður annarra flugfélaga á vellinum auk þess sem samkeppnishæfnin versni. Útgöngu Breta úr Evrópusambandinu verður frestað til 22. maí samkvæmt ályktum sem leiðtogar ESB samþykktu síðdegis gegn því að Theresa May komi í samningi í sínum Brexit í gegnum breska þingið. Mikil tekjuskerðing blasir við fiskverkafólki víða land þar sem loðnuvertíðin brást. Áfallið er mikið fyrir fólk sem treystir á þessar tekjur og hefur nú minna á milli handanna. Á nýjum veitingastaði Noregi snæða gestir matinn sitjandi því sem næst á hafsbotni. Þegar er bókað hálft ár fram í tímann. Gott kvöld. Sólarhringsverkfall Eflingar og VR hefst að óbreyttu á miðnætti. Stéttarfélögin hafa setið allan dag á fundum með samtökum atvinnulífsins hjá ríkissáttasemjara. Og þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir. Hólmfríður, er fundurinn, stendur hann enn? Já, fundurinn stendur enn yfir og það er, eins og þú segir, búið að funda stíft hér í dag. Við komum einmitt hérna á upp af fundarins og fengum að mynda og þar sem að hjá ríkissáttasemjara hittust atvinnurekendur og sex verkalýðsfélög sem er í samfloti og það eru þau Efling, VR, verkalýðsfélag Grindavíkur og Akranes, Landssamband íslenskra verslunarmanna og Framsýn á Húsavík. En fjölmiðlafólki var þá fljótlega vísað út úr húsinu og síðan þá hefur lítið heyrst. En við heyrðum einmitt í Bryndísi Hlöðversdóttur, ríkissáttasemjara, nú rétt fyrir fréttir. Já, það er samtal í gangi og það er bara gott. Það er alltaf gott þegar að samtalið næst á það stig að geta staðið tímum saman og það er búið að vera þannig í dag og við munum halda áfram eitthvað enn í kvöldið. En þetta er nú bara svona mitt stöðum að þetta mér finnst afar ólíklegt að því ljúki fyrir miðnætti í kvöld með kjarasamningi því miður og þá erum við ekki komið þangað en vinnan gengur bara vel. En næstu dagar, hvernig lítur þeir út? Næstu dagar, já, við munum náttúrulega bara halda áfram á morgun samtalinu. Það hefur ekki ennþá verið settur niður neitt formlegu fundur, enda svo sem kannski dagurinn á morgun svolítið skrítinn og fólk þarf að einhver leiti væntanlega að sinna málum sem tengjast verkföllunum ef þau skella á. En við munum bara halda ótrauð áfram á þangað til vonandi kjarasamningu næst. En það er allavega ekki búið að leggja niður neitt fund akkurat núna, enda ætlum við bara að sitja að minnsta kosti hérna áfram inn í kvöldi til að byrja með. Já, eins og Bryndís sagði þá er mjög líklegt að verkföll hefjist á miðnætti, en við heyrðum í forsvarsmönnum ferðaþjónustu fyrirtækina í dag og við skulum sjá hvernig þau eru undirbúin fyrir það. Sólarhringsverkfall Eflingar og VR nær til yfir 2300 starfsmanna hjá 40 hótelum og hópbifreiðafyrirtækjum á suðvesturhorninu. Það stendur frá miðnætti til miðnættis. Framkvæmdastjóri Kynnisferða segir að töluvert mörgum dagsferðum hafi verið aflýst og þá fari engar skuttlur milli BSI og hótela. Þá þurfi flugáhafnir að koma sér sjálfar út á flugvöll. Aðgerðirnar hafa líka áhrif á skólaakstur á höfuðborgarsvæðinu. Og munu leggja höfuðáherslu á þjónustu á flugrútuna milli Keflavíkur og Reykjavíkur. Það er svona 80% af öllum starfsmönnum sem leggja niður vinnu. Þannig að þetta verður mikil röskun fyrir okkur og við erum nú að vona að við náum að sinna einhverju þjónustu. Þetta verður áskorun fyrir okkur. Þannig að ég ætla að keyra og byrja að keyra í nótt. Björn brýnir jafnframt fyrir farþegum að mæta tímalega þar sem verkfallið gæti valdið töfum. Þessar verkfallsaðgerðir eru mun víðtækari en aðgerðir Eflingar í byrjun mars sem náðu til hreingerningarfólks. Núna er verkfallið líka til þeirra sem starfa við uppvask, móttökugesta og bókhald. Framkvæmdastjóri á Hótel Sögu segir að 2/3 starfsmanna séu að fara í verkfall. Þetta er grafalvarlegt ástand. Við erum með þó nokkuð mikið að gestum þó að við höfum stoppað fyrir sölu þegar það var ljóst að það yrði verkfall. Við tökum bara einn klukkutími í einu, má kannski segja það. Það er sem sagt hérna bara
örfáir sem eiga að vinna og við förum bara núna og hvílum okkur aðeins og mætum svo að miðnætti. Félögunum hefur borist á annan tug undanþágubiðina. Efling segir að þeim hafi öllum verið hafnað nema þeim sem snúa að ferðaþjónustu fatlaðra. Nokkur hótel hafa haft samband og beðið undanþágu vegna nætur öryggisvarða. Ef eitthvað kæmi fyrir, að þá þarf að vera einhver sem getur brugðist við hérna niðri. Það bara er svo mikill ábyrgðar hluti að skilja gestamóttökuna eftir og manna það. Hvernig leggst morgundagurinn í þig? Ekki vel. Við munum keyra allt hérna bara á svona skeleton crew. Það verður lágmarksmönnun í öllum stöðum. Það verður einn aðili í móttöku. Það verður bara hótelstjórinn í þrifum og ég hef trú á því að þetta muni takast. En þetta verður mjög erfitt. En hvernig hafa ferðamenn brugðist við? Ég held að ferðamenn séu að einhverju leita aflýsa ferðum og við erum að sjá það á bókunum inn í sumar að þetta er að hafa neikvæð áhrif á bókanir. Það má kannski segja að þolmörkin séu svona einn dagur leið og þetta er orðið meira en einn dagur og þá hefur fólk ekki tolerans fyrir þessari truflun. Næstu verkföll eru boðið í 2-3 daga í senn, næstu 5 vikur. Ef ekki verður samið hefjast ótímabundin verkföll 1. maí. Hluti bílstjóra hjá Strætó fer ekki í verkföll fyrir en 1. apríl að óbreyttu. En það er deilt það hverjir eru raunverulega að fara í verkföll. Fréttastofa náði tali af tveimur lögmönnum í dag og við skulum heyra þeirra skoðun það. Í verkfallsboðun Eflingar segir að bílstjórar fari líka í verkfall þótt þeir greiði í annað stéttarfélag sem ekki hefur gildandi kjarasamning störf hópbifreiðastjóra á félagsvæðinu. Skiptar skoðanir eru hvort þessi túlkun Eflingar standist lög. Ég held að túlkun Eflingar sé alltof víð. Þegar það er í stjórnarskránni Íslands, lýðveldisins, sem er ekki minna merkilegt plagg en það, sem að tryggir mönnum félagafrelsi. Það segir að þú mátt verið því félagi sem þú vilt og getur staðið utan þess félags sem þú vilt. Það er fullt af fólki sem er að vinna í þessum svona bílum sem er ekki í hvorki vaffern í Eflingu og þess vegna geta þeir ekki verið bundnir að einhverjum verkfallsboðunum í þessara félaga. Lára Vaff Júlíusdóttir, sérfræðingur í vinnurétti, segir að þeir sem starfi undir samningi Eflingar eða vinna á grundvelli kjarasamnings Eflingar í að leggja niður störf svo lengi sem ekki sé samið þeim félögum rútubílakstur. Það kann að vera að það séu einstaklingar sem að eru í öðrum félögum sem að eru að vinna þessi störf og ef að þeir eru í félögum sem að semja þessi störf sömuleiðis og þau stéttafélög hafa ekki boðað verkfall þá er það talið að þeir aðilar sem að eru að keyra með þeim formerkjum að þeir þurfa ekki að fara í verkfall. Töluverður fjöldi bílstjóra kynnisverða er ekki í Eflingu, en samningar þeirra taka þó mið af kjarasamningum stéttarfélagsins. Lögmenn fyrirtækisins telja þeir starfsmenn eigi ekki verkfallsrétt, enda greiddu þeir ekki atkvæði og fá ekki greitt úr verkfallssjóði. Þeir vilja ekki leggja niður störf og ætla ekki að leggja niður störf. Auðvitað er það spurning svo hvernig verkfallsvarsla verður háttað og við vonum að verkfallsvarsla verður taki mið af þeim lögum. En það má alveg búast við því að einhverju af þessum bílstjórum verður stöðvaðir og þá verðum við bara bregðast við því. Þegar það kemur upp. Hvernig þá? Ég keyri bara ennþá hraðar og fer hraðar á milli en við erum svona ákveðin plön í því sem ég kannski vil ekki gefa upp hér. Já, sáttafundur hér hjá Ríkissáttasemjara heldur áfram í kvöld. Við fylgjumst auðvitað áfram með því á vefnum okkar, í útvarpinu og í tíufréttum sjónvarps. Takk fyrir það, Hólmfríður, og við erum ekki alveg búin að segja okkar síðasta orðum verkfall því að ef til verkfalla kemur á Keflavíkurflugvelli gæti það haft mikil áhrif á flugsamgöngur til og frá vellinum, segir forstjóri Isavia. Samningar flestra starfsmanna á vellinum losnaði mánaðamótin. Isavia hagnaðist rúma 4 milljarða króna í fyrra sem er tæplega 8% meiri hagnaður en árið 2017. Þetta kom fram á aðalfundi félagsins í dag. Björn Óli Hauksson forstjóri Isavia segir að árið hafi verið gott, aldrei hafi fleiri farþegar farið Keflavíkurflugvöll eða rúmlega 10,5 milljón, auk þess sem fleiri vélar hafi farið íslenska flugstjórnarsvæðið. Hagnaður fyrirtækisins verði nýttur í uppbyggingu í Keflavík en næsta stóra verkefni er að byggja tengi byggingu á milli norður og suður hluta flugstöðarinnar á næsta ári. Hver eru allra helstu áskoranir í ykkar rekstri á næstunni? Já, við getum auðvitað sagt það að flugheimurinn er í miklu erfileikum þessa dagana og ég held að gildi fyrir öll flugfélögin eða öll stærri flugfélögin að þau hafa vandamál. Hafið þið miklar áhyggjur af þessari stöðu? Getur þetta bitnað á rekstri Isavia? Auðvitað hefur mun það bitnað á rekstri Isavia eða verður mikil fækkun hjá okkur
og það gæti leitt til þess að kostnaðurinn eykst þá á flugfélögin og það hefur síðan aftur áhrif á því að við verðum minna samkeppnishæf heldur en áður. Björn Óli segir að staða WOW sé sérstakt áhyggjuefni. Það myndi vera mun dýrara að vera á Keflavíkurflugvelli fyrir önnur flugfélög ef að WOW færi út úr myndinni og síðast alveg ekki síst að við myndum þá líka á Íslandi missa mjög stóran hóp farþega á einhverju tímabili, en það mun taka tíma að ná aftur inn farþegum ef eitthvað gerðist þar. Þannig að ég vona svo sannlega að þeim tekst að leysa úr sínum vandamálum. Aðspurður segir Björn Óli að yfirvofandi verkfallsaðgerðir geti bitnað á starfsemi Keflavíkurflugvallar, en samningar flestra starfsmanna þar losna næstu mánaðamót. Við höfum þetta áhyggjur eins og allir verkföllin sem í gangi og sérstaklega það að það virðist ekki verið neinar lausnir á borðinu ennþá. Í dag á Keflavíkurflugvelli þá munu allavega núverandi verkalýðsfélög sem standa kannski fremst í verkföllunum, þeir eru ekki að vinna neinum stórum hluta á Keflavíkurflugvelli. Hins vegar eru lausir samningar við okkar stærstu verkalýðsfélög sem vinna þarna og þar eru samningaviðræður í gangi. Ef allt fer á versta veg, er hætt á því að þurfa að aflýsa eða fella niður flug? Ef að til verkfalla kemur á Keflavíkurflugvallar, já, þá mun þurfa að fella niður flug. Útgöngu Breta úr Evrópusambandinu verður frestað fram í maí gegn því að Theresa May forsætisráðherra Bretlands komi Brexit-samningi sínum í gegnum breska þingið innan viku. Þetta virðist vera niðurstaða fundar leiðtogar aðildarríkja ESB í Brussel í dag. Það var mikil eftirvænting hér í byggingu leiðtogaráðs Evrópusambandsins eftir hádegið í dag þegar leiðtogar ESB komu hver af öðrum. Það sást best af ásókn fréttamanna í stutt viðtöl við á sem að stoppuðu til að veita yfir höfuð viðtöl. Spennan vegna Brexit að magnast. Tíminn að vissulega að renna út og leiðtogarnir sem hingað komu í dag eru vel meðvitaðir það. Well, I'm here today to discuss with fellow leaders our request for a short extension of Article 50 to the end of June. As I said yesterday, this delay is a matter of personal regret to me, but a short extension would give Parliament the time to make a final choice that delivers on the result of the referendum. Og aðrir leiðtogar aðildarríkjanna sem komu á fundin í dag gerðu líka sitt til að setja pressu á breska þingmenn að samþykkja Brexit samning Theresa May. La première chose, l'accord de retrait, ça fait deux ans que nous le négocions. Il ne peut pas être renégocié. La deuxième chose, c'est qu'en cas de vote négatif britannique, nous irions vers un no deal. Nous le savons tous. Nú síðdegis fór að leka út fréttir hér á leiðtogafundinum í Brussel að leiðtogaráð ESB hefði samþykkt að veita Theresa May frest til 22. maí, ekki 30. júní eins og áður hafði verið rætt og að Theresa May hefði nú viku til að koma að Brexit-samningi sínum í gegnum breska þingið. Svo gæti farið að þessi samningur yrði borin undir atkvæði breskra þingmanna næsta þriðjudag, þá í þriðja skiptið. Ástæðan fyrir þessari ákvörðun leiðtogaráðs ESB mun vera sú að þeir hafa áhyggjur af kosningunum til Evrópuþingsins sem verða 23. til 27. maí. Verði Bretland ekki farið út úr ESB þá, en á leiðinu út myndi það flækja málið enn frekar í þessu afar flókna máli. Eitt er hins vegar nokkuð líklegt, Bretar yfirgefa ekki Evrópusambandið 29. mars eins og til hefur staðið undanfarið næstum tvö ár. Og aftur hingað heim, loðnubresturinn er mikið áfall fyrir verkafólk hjá fyrirtækjum í uppsjávarvinnslu því verulegt tekjutap fylgir því að missa af loðnuvertíð. Fiskverkakonur í Neskaupstað segjast hafa fengið helmingi minna útborgað undanfarið en fyrir vaktavinnu á loðnuvertíð. Þá ætli margir að stytta sumarfríið og vinna í staðinn. Það má eiginlega tala tvo hópa fólks þegar loðnuvertið er annars vegar. Fastrána heimafólkið og svo það sem kemur sérstaklega á staðinn til þess að vinna í loðnunni og greipi tómt að þessu sinni. Og það er fólk sem kemur að teku bara þessa tarnir og fer svo að hvíli sig að milli. Mm. Þetta fólk gerir það mikið högg og svo náttúrulega fasta fólkið okkur líka þá vegur auðvitað uppgripið á vertíðunum mjög mikið hjá þessu fólki. Það er verið að þrýfa í fiskjuði verið síldarvinnslunar í Neskaupstað og átta tíma vinnudegi er að ljúka. Hér væri að öllu eðlilegu búin að vera mikil törn í vaktavinnu og loðnuvertíð undanfarnar vikur. Við hefum alltaf tekið fólkinn og vaktirinn á loðninni og fólk hefur haft góða tekjur. Það er það sem fólk sækist eftir, að taka vaktir og vinna hérna baki brotnu í ákveðin tíma og svo rólegur á milli, en þetta bara var ekki svo liðs núna. Þetta var náttúrulega hitt okkur bara mjög illa.
Þetta munar náttúrulega mjög miklu á launum. Það er nú talað 13%, ég held að sé nú meira sko, ég held að sé nú já, eins og útborguðum launum núna, kannski munar helming eða meira. Hvað er framundan hjá ykkur núna næstu dag og vikur? Væntanlega bara þetta sama, karfi og gráluða og svo bara þurfum við að hugsa hvort þið getur farið í sumarfrí og svo bara, já, það kemur bara í ljós. Því sumarfrí sé eitt af því sem fólk þurfi að skera niður og vinna í staðinn til að ná upp tekjum. Mér heyrist allavega á fólkinu hérna að það sé að hugsa um að taka styttra sumarfrí. Það segist bara ekki hafa efna á að taka slott sumarfrí og venjulega. Ég held að svona verkamaður hjá okkur tati alveg rúmlega 1,5 milljón bara á vertíðinni. Það munar það fyrir fólk sem að vinnur höfstar. Og áhrifin eru allstaðar í fyrirtækinu, minni umsvif og minni vinna fyrir fólkið. Að öllu eðlilegu ættu fristigeymslu síldarvinnsluna hér að vera fullar af frosinu loðnu og skip hér við bryggjuna lesta loðnu. En nú eru geymslunar allar meira og minna tómar. Ég er ekki vanið því að vera verkefnalausir og það er mikil breyting að hafa ekkert að gera. En það er bara að hugsa á viðhaldi og öðru í staðinn. Og þið ætlaði að fjalla nánar þetta mál í Kastljósinu núna í kvöld. Já, við ræðum stöðuna við bæjarstjóra Fjarðabyggðar sem er með næstum helming alls loðnukvótans þannig að þessi loðnubrestur kemur mjög hart niður á því sveitarfélagi. Og svo kemur Kristján Þór Júlíusson sjávarútisráðherra til okkar hingað og ræðir þennan litla en ákaflega mikilvæga fisk. Já, takk fyrir og við ætlum aftur til útlanda. Þúsundir myndust í dag þeirra 50 sem að létust í hryðjuverka árásinni í Christchurch á Nýja Sjálandi á föstudag. Minningarathöfnum fór fram á íþróttaleikvangi í borginni auk þess sem margir hinna látnum voru bornir til grafar í dag. Umræða skotvopnalöggjöf hefur verið hávær eftir árásina í síðustu viku. Forsætisráðherra landsins tilkynnti í dag að vopnalög yrðu hert í landinu innan fárra vikna. Hún sagðist samfærðum að breytingarnar nýtu stuðnings þjóðarinnar. Today I'm announcing that New Zealand will ban all military-style semi-automatic weapons. We will also ban all assault rifles. We will ban all high-capacity magazines. In short, every semi-automatic weapon used in the terrorist attack on Friday will be banned in this country. These changes will require legislation. That legislation is now being drafted and will be introduced under urgency. A shortened select committee process will apply. Yfirlögregluþjónn segir að ekkert sé til sem heiti falleg valdbeiting. Nefndum eftirlit með störfum lögreglu skoðan og framgöngu hennar í mótmælum hælisleitenda. Fulltrúar lögreglu og dómsmálaráðherra sátu fyrir svörum hjá allsherjar- og menntamálanefnd Alþingis í morgun. Fundurinn var boðaður vegna framgöngu lögreglunar í mótmælum hælisleitenda og samtakana No Borders á Austurvelli fyrir í mánuðinum. Yfirlögregluþjónn segir að öllu verklagi hafi verið fylgt. Nei, það er eins og valdbeiting lítur aldrei vel út og hérna þannig að það er náttúrulega bara mjög eðlilegt að þegar við búum í mjög friðsamlegu þjóðfélagi að hérna fólki bregði við þegar að lögregla þarf að beita sér. Nefnd eftirlit með störfum lögreglu skoðar nú málið. Áskir segir að auðvelt sé að kanna málsatvik þar sem mikið myndefni sé til frá mótmælunum en lögregla og mótmælendur hafa verið ósammála það sem fram fór. Þingflokksformaður Pírata skorar á nýjan dómsmálaráðherra að breyta útlendingalöggjöfinni. Við erum líka komin nýjan dómsmálaráðherra sem hefur boðað svona enga stefnubreytingu sem stendur allavega hana en ég held að hún þurfi líka kannski aðeins betri tíma til þess að koma sér inn í málaflokkinn og átta sig á því hversu grimmúleg stefna Sigríðar á Andersen er að stefna. Hælisleitendur fara fram á að hægt verða að vísa þeim úr landi og að vikið vera frá Dyflinnar reglugerðinni. Þá vegi allir hælisleitendur að fá efnislega meðferð hér á landi. Það er ekki á stefnuskrá að fara stöðva brottvísanir. Þetta er auðvitað alþjóðlegt samstarf sem við erum í og hæliskerfi gengur út á það að fara í gegnum mál. Við erum með þessa Dyflinnarreglugerð sem að felur ákveðna þætti í sér þannig að sú krafa að stöðva brottvísanir við henni verður ekki orðið. Nauðsynlegt sé að standa við alþjóðlegar skuldbindingar.
Í svona alþjóðlegum samanburði að þá tel ég íslensk stjórnvöld standa ágætlega þeim málum. Þetta er alltaf erfið og viðkvæm og flókin mál. En hérna, við berum alþjóðlegar skuldbindingar og við stöndum undir þeim. Allt sjóviðbragðslið á Faxaflóa var sent af stað á samt þyrlu landhelgisgæslunar á öðrum tímanum í dag þegar neyðarkall barst frá togskipinu Degi sem var 5 mílur vestur af Hafnarfirði. Sjór flæddi í vélarrúm skipsins og var þá orðið vélarvana vegna lekans. Skipverjarnir 5 voru byrjaðir að dæla sjó úr skipinu þegar að björgunabátar komu að. Öllum skipverjum heilsast vel. Dagur var svo dreginn til Hafnarfjarðar í fylgd björgunarskipa Landsbjargar og varðskipsins Þórs. Við ætlum að halda okkur á hafi úti. Já, það er sjaldan sem tækifæri gefst til þess að borða máltíð á hafsbotni. Sá möguleiki er nú fyrir hendi á ný opnuðum veitingastað í Noregi eða við strendur Noregs. Þetta vil du servera í kveld? Já, ekki akkurat den her, men noget vi har tørket skal vi servera. Já, það eru söl í matinn á ný opnuðum veitingastað í suðurhluta Noregs. Og það er eflaust afar viðeigandi því veitingastaðurinn undir á kafi í sjó við Lindesnes sem syðsta byggð Noregs. Det jo her landet starter. Og det her havet møter land, og her får vi nå Europas første undersjøiske restaurant. Det magisk. Gestir veitingastæðarins sitja því nær á hafsbotni og njóta matar sem að mestu fengin úr hafinu í kring. Matseðið með öllum helstu réttum staðarins kostar 30.000 íslenska krónur og nálgast 50.000 ætli gestir að drekka vínglas með hverjum rétti. Det selvfølgelig en drøm hvis det skulle ske, men En af de største ambitioner det måske at lære det norske folk og så måske resten af verden mere omkring hvad vi egentlig har i havet her. Vonir standa til að veitingastaðurinn dragi að aukin fjölda ferðamanna. Nú þegar 40 sæti veitingastaðurins bókuð hálft ár fram í tímann. Arkitektinn sem húsið hannaði segist ekki óttast að fleiri fari að hanna neðansjáar veitingastaði í kjölfarið. Altså alle gode ting bør kopieres. Så den frykten tror jeg ubegrunnet, men det kommer aldrig til at blive et lige bra projekt uanset om de prøver at kopiere det. Leiðindi framundan í veðrunum. Já, það vonskuveður framundan, það djúp lægða á leiðinni upp á landinu sem kemur með miklum hraða. Og fer vonandi með sama hraða? Ha? Og fer vonandi með sama hraða? Já, hún gerir það núna, hún fer mjög hratt framhjá. En ef við lítum á kortið sem gildi núna í fyrramálið, þá sjáum við að lægðin verður á svona við suðaustu ströndina og þá verður komin norðaustan hríð allt norðaustanvert landið og Það eru afsýningulega viðvörun í gangi þannig að það verður ekkit ferðaveður á þeim slóðum. Nú síðan hádegi að þá verður nú læðin komin svona upp á austfjörðunum þannig að það verður nú farið að ganga aðeins niður veðrið svona allra austast. En síðan þegar kemur fram á seinnipartina þá er læðin komin norðaustralandinu og þá hvessir aftur á norðausturlandi. Þá kemur aftur inn norðanstrengurinn, norðan og norðvestanstrengur og það verður það aftur mjög vont veður á norðausturlandi. Og ekki nómið það heldur á suðvesturlandi að þá á að koma inn ansi öflugur snjókomu bakki þannig að það gæti snjóað talsvert í höfuborgina á morgun og svona seinni partinn og á suðvesturlandi og einnig mun þá bæta í vindin og gæti orðið svona slegið í storm svona seint á morgun eða annað kvöld suðvesturlands þannig að Það verður mikið í gangi og alls ekkit ferðaveður. Þannig að við erum að fá bíl svona þegar að menn eru farin að huga vorinu. Já, það snemmt í það. Þetta er svona alvöru vetraveður næsta sólarhringinn. Já, takk fyrir þá nánar og eftir. En það Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttir kvöldsins. Rúmur sólarhringur í fyrsta leik Íslands í undankeppni EM 2020, en Ísland mætir Andorra ytra annað kvöld. Erik Hamren, landsliðsþjálfari, búinn að ákveða byrjunarlið sitt, en óvíst með þáttöku Arons Einars Gunnarssonar landsliðsfyrirliða. Og það urðu óvænt úrslit í fyrsta leik undankeppni EM í dag, en leikið í fjórum riðlum í dag og í kvöld. Þá það helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Að óbreyttu hefjast á miðnætti verkföll rúmlega 2000 félagsmanna í Vaffer og Eflingu sem starfa í ferðaþjónustu. Framkvæmdastjórar ferðaþjónustu fyrirtæki að segja þetta graf alvarlegt. Komið til verkfalla á Keflavíkurflugvelli þarf að fella niður flug, segir forstjóri Isavia. Verði vá gjaldþrota hækki kostnaður annarra flugfélaga á vellinum, auk þess sem samkeppnishæfnin versni.
Útgöngu Breta úr Evrópusambandinu verður frestað til 22. maí samkvæmt ályktun sem að leiðtogar ESB samþykktu síðdegis gegn því að Theresa May komi samningi sínum að Brexit í gegnum breska þingið. Mikil tekjuskerðing blasir við fiskverkafólki víða land þar sem loðnuvertíðin brást. Áfallið mikið fyrir fólk sem treystir á þessar tekjur og hefur nú minna á milli handanum. Við minnum í lokin á að vefur okkar rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Fréttir verða næst í sjónvarpi klukkan 10 og Freyr Gía Gunnarsson flytur okkur útvarpsfréttir á sama tíma. Sjáumst þá, sæla sinni.